Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiat eqqartuussisunut sassartinnialerpaat. Neriuppunga tamatsinnut naammaginartumik suliassaq naammassineqassasoq minnerunngitsumik naalagaaffiup kukkussuteqarsimanini nassuerutigissagaa. Inuugujoq, nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaata 50 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarnera nutaarsiassiinitsinni ilanngullugu takusaqarfigissavarput ullumikkut pingasunngornermi februar 15-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqaqqaassaagut, tassa nunatsinni sapaatip akunnerani akunnerni ikinnerusuni sulisalernissamik Inatsisartuni ilaasortap Anne Wangenheimip oqallisissiaa sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffianit isumaqatigineqarpoq. Sulisartulli aningaasatigut kalluarneqannginnissaat SIK-mi siulittaasup piumasaraa. Sapaatip akunneranut aningaasarsiat. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq allaffimmini naatsorsuivoq. 37 tiimit appartinneqassapput. Aningaasarsiugullu appariassanngippata. Taava tiimimut 8 kroner 39 qaffattariaqarpugut. SIK-mi siulittaasup ilaasortami ilinniarsimanngitsut 3000-it missaanniittut naatsorsuinermini assersuusiarai. Taakku allallu ilaasortatik aningaasatigut atugaat ajorseriannginnissaat pingaartippaa. Ilaasortatta atugaat aningaasat tungaatigut inuuniarnerisa tungaanut innarlerneqassanngippata 37 tiimullu appartinneqassappat. Taava akunnermut 8 kroner 39 qaffattariaqarpoq. Sulisartut aningaasarsiaat appartinneqaqqissinnaanngitsut siulittaasup erseqqissaatigaa. Aningaasat ilaasortatta tigumiaat millilerneqarsinnaanngillat. Taamaassappat ulluinnarni inuuniarnerat innarlerneqarujussuassaaq. Taamaattumik taakku aningaasat pingaartorujussuupput. Sapaatillu akunneranut akunnerit suliffiusartut ikilinissaannik politikkikkut eqqartuisoqalernera Jess G. Berthelsenip iluarisimaarpaa. Assut tikilluaqquara aamma siusinnerusukkut isumaqatiginninniartarnermi taanna misilinnikuugaluarparput tiimit appartinniarlugit. Taamaattumik massakkut politikkikkut eqqartorneqalernera assut iluarisimaarpara aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Isumaqatiginninniuttakkagut tamaasa ilanngutissagutsigit, ukiumut koruuninngorlugu annertunerungaatsiassaaq. Jess G. Berthelsenip naatsorsuinera malillugu SIK-mi ilaasortat tamarmiusut 5000-it missaanniittut akunnerit suliffigisartagaat 40-niit 37-nut ikilissappata ikinnerpaamik 110 millionit koruunit missaannik ukiumut akeqassaaq. Aningaasalli sumit aaneqarsinnaaneri qularutiginngilaa. Piumagutta akissaqarpugut. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu peqarpugut maannakkut nunarsuarmi annertoorujussuarmik pisariaqartinneqartunik. Uagullu apeqqutaaginnarpugut. Piumagutta soorlu oqartunga akissaqarpugut. Ja. Akunnerillu suliffiusartut ikilisinneqassappata aningaasarsiat appartinneqannginnissaat kattuffiup ilungersuutigiumaaraa Jess G. Berthelsen oqarpoq. Anguneqarsinnaaneralu upperaa. Piffissanngorpoq. Taamaattumik ajattaaqataassaagut aamma sunniiniaqataassaagut, tassa sapaatip akunnerani 40 tiimit sulisarnitsigut 37 tiiminut appartinneqarnissaanut. Ilaanarujussuaq. Taavalu allarluinnarmut. Angut 25-nik ukiulik ukiukitsunik pinngitsaaliisarsimanini pissutigalugu sakkortusisamik pineqaatissinneqartoq nutaarsiassani naatsuni ilaatigut takusaqarfigissavarput. Angutip meeqqanik marlunnik ukiukitsunik pinngitsaaliilluni atoqateqarsimanini pissutigalugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit sakkortusisamik pineqaatissinneqarpoq. Angutip 25-nik ukiullip Nuummeersup niviarsiaqqat marluk aappaa 11-nik aappaalu 14-inik ukiulik 2016-imi 2020-milu pinngitsaalillugit atoqatigisimavai. Nunattalu Eqqartuussivianit februaarip 13-ianni ukiuni pingasunik qaammatinillu arfinilinnik pinngitsaaliilluni atoqateqarsimasutut piumasaqaatitaqanngitsumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Suliap uumap pinerliisarnernik oqaluuserinnittuarnerup pinerlineqartullu politiinut nalunaarutiginnittarnissaannik kaammattuisarnerup iluaqutaanera uppernarsarpaa. Aamma qangali pisimasuugaluarpalluunniit. Pinerluttuliorfiginnitsip nalunaarutiginissaa kingusinaanngisaannarpoq, unnerluussisussaatitaasoq Alexander Staarup tusagassiorfinnut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Kalaallit Nunaanni sullivinnik nakkutilliisoqarfik 30-nik inerteqquteqarlunilu 70-ingajannik erngertumik peqqussuteqarpoq. Nunatsinni suliffimmi ajutoornerup kingunerisaanik siorna toqusut pingasuupput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni sullivinnik nakkutilliisoqarfik 85-eriarluni siorna nakkutilliivoq, Nuummut, Ilulissanut Sisimiunullu nakkutilliiartorluni tikeraarpoq. Sullivinnik nakkutilliisoqarfik taama tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Sanaartorfiit, quersuit nioqquteqartarfiillu aamma pulaarneqarput. Malitserpassuaqarporlu. Tassami 30 missaannik inerteqquteqarlunilu 70 missaannik erngertumik peqqussuteqartoq sullivinnik nakkutilliisoqarfik paasissutissiivoq. Ajutoortoqannginnissaanut immikkut ittumik suliniuteqartoqartariaqartoq qisuariaatit amerlassusaasa ersaralluinnartumik takutippaat. Sullivinnik nakkutilliisoqarfimmi immikkoortumi pisortaq Kasper Kronow oqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut. Unaangut tassalu Claus Frederiksen inatsisitigut ataataqanngitsut allat danskit naalagaaffiat eqqartuussisunut sassartinnialerpaat. Uatsinnut. Inatsisitigummi ataataqanngitsut 26 danskit naalagaaffiannik eqqartuussivimmi naapitsinissaminnut piareerput. Taakku eqqartuussivilersuussinialerput tamarmillu immikkut 125.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaminnik piumasaqarlutik. Eqqartuussissuserisut suliffeqarfiat Ima Bramming Advokater suliamik isumaginnittuuvoq. Taakkulu sassaqqusissut isumaginninnermut, ineqarnermut utoqqarnullu ministereqarfimmut nassiunneqartoq KNR-imut uppernarsarpaat. Sassaqqusissummillu nassiussineq pillugu inatsisitigut ataataqanngitsup Claus Frederiksenip ima oqaaseqarfigaa. Kiisami anguniagarput angusussanngorparput. Taama naatsumik oqarsinnaavunga. Naalagaaffiup sassaqquneqarnera Claus Frederiksenimut aallaqqaammut kalaallit inatsisitigut ataataqanngitsut naligiimmik pisinnaatitaaffeqarsimannginnerannik danskit naalagaaffiata nassuerutiginnissaanut tunngavoq. Inatsisitigut ataataqanngitsuuneq tassaavoq kina ataataginerlugu paasissallugu pisinnaatitaaffeqannginneq. Meeqqat pillugit inatsit nunatta kitaani 1963-imi nunattalu avannaani kangianilu 1994-imi atuutilinnginnerani meeqqat uersakkat ataatami kinaaneranik paasiniaanissamut pisinnaatitaaffeqanngillat imaluunniit ataatami kinguliaanik kingulialerneqarnissamut kingornussisinnaanissamullu pisinnaatitaaffeqanngillat. Neriuppunga tamatsinnut naammaginartumik suliassat naammassineqassasoq minnerunngitsumik naalagaaffiup kukkussuteqarsimanini nassuerutigissagaa oqarluni ilumoorpoq, kukkusumik aalajangiinerusimavoq taamaattoqartussaanngilaq taavalu matussusiilluni imaluunniit ajunngitsorsiaqartitsilluni. Tassa neriuutigisarput. Eqqartuussiserisut oqarnerat naapertorlugu isumaginninnermut ineqarnermut utoqqarnullu ministereqarfik sassaqquneqarnissamut akissuteqarnissamut ulluni 14-inik periarfissaqarpoq. Taannalu sivitsorneqarsinnaalluni. Ministereqarfik isumaqatiginniarusunngippat suliaq eqqartuussivilersorneqarsinnaassaaq. We're watching this exclusive coverage of this Chinese spy balloon going down near Qullartaasiarujussuit sisamat Amerikap Canadallu silaannartaaniittut qaammat una nakkartinneqarmata Kinamiut kilitsissiaannut attuumassuteqartutut pasilliutigineqarput. Nakkartinneqartullu ataatsip amiakkui Amerikamiut sakkutuuinik katersorneqarlutik. Naak sinneruttut pingasut suli nassaarineqanngikkaluartut kilitsissianut attuumassuteqarunanngitsut Amerikami præsidentip illorsuaniit nalunaarput. Taakkua pingasut Kinamiut kilitsissiaannut attuumassuteqarnissaanik pasilliuteqassalluta tunngavissaqanngilagut. Aamma allanit paasiniaanermut atorneqarsimanissaat ilimanaateqanngilaq. USA-mi sillimaniarnikkut siunnersuisoqatigiit oqaaseqartartuat John Kirby tusagassiortunut nalunaarnermini taama oqarpoq. Good morning, everyone. Thank you for coming along. Skotlandimi ministeriunerup Nicola Sturgeonip atuuffimminiit tunuarniarluni ullumi nalunaarutigaa. In my head and in my heart, I know that time is now. Sianissutsikkut qamuunalu piffissaasoq malugisinnaavara. Partiinnut nunamut uannullu pitsaaneruvoq, taamaattumik ministeriunertut partiimilu siulittaasutut tunuarnissara ullumi nalunaarutigaara. Nicola Sturgeon 2014-imili ministeriunerulerpoq. Skotlandillu Tuluit Nunaannit avissaarnissaannut suliniuteqartuujuarnikuulluni. Maannali tassa ministeriunertut SNP-milu siulittaasutut tunuarniarluni aalajangernini nalunaarutigaa. Taartissamili nassaarineqarnissaata tungaanut ministeriunerugallassaaq. I am proud to stand here as the first female. Arnani siullersaallunga aamma sivisunerpaamik ministeriunerusimanera tulluusimaarutigaara, aamma ministeriunertut atuuffimmi ukiorpassuanngortuni angusat tulluusimaarutigeqaakka. Aammali atorfimmut uunga pigamali nalunngittuarsimavara tullissama qaqugu nangitsinissamut piffissanngornersoq maluginiaqqissaassallugu. Naallu nunannut partiimullu siusippallaartutut immaqa taaneqarsinnaagaluartoq piffissap taassuma takkunnerani tunuarnissara sapiissuseqarlunga piviusunngortittariaqarpara. Silap pissusiata allanngoriartornera nunarsuullu imavittaasa qaffakkiartorneri kigaallatsinniarlugit suleqatigiinnerusoqartariaqartoq Kinap naalagaaffiit peqatigiinnut aallartitaata kajumissaarutigaa. Imavissuit qaffakkiartorneri pinngortitami ataqatigiinnermut inuiaqatigiinnullu sunniuteqartut soorlu inuppassuit qimaasariaqalernerannik kinguneqarsinnaasut Kinap aallartitaata Zhang Yunip tunngavilersuutigaa. Qeqertanimi pukkitsuni najugaqartunut immap qaffakkiartornera ajunaarnermik kinguneqarsinnaavoq. Taamaattumillu kigaallatitsiniarluni suleqatigiinnerusoqartariaqartoq aallartitaq isumaqarpoq. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaata piviusunngortinnissaa qanilliallappoq. Danmarkimi inuussutissarsiummik ingerlataqartoq kinaanerminik isertuussisoq 50 millioner koruuninik aningaasaliimmat saqqummersitsivissap sanaartorneqalernissaa ukiup tulliani aallartissinnaassasoq ilimanarsivoq. Suliniummilu siulersuisuni siulittaasoq Josef Motzfeldt anguniagartik qanilliallammat nuannaarpoq. Josef Motzfeldt ullumikkut qungujulaarnissaminut pissutissaqarluarpoq. Tipaatsumаарnerput killissaqanngitsullusooq misigaarput, aningaasat taakkua allaninngaanneersut takkuteriataallarmata. Eqqumiitsulianik saqqummersitsisarfissap sananeqarnissaa 275 millionit koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taava pulatta silisui. Naalakkersuisut aamma 50 millionit koruuninik aningaasaliinissaminnut neriorsuereermata illorsuup sanaartorneqarnissaa ukiup tullianiit aallartissinnaasoq naatsorsuutigineqalerpoq. Ukiulerniarnera ajornakusoorsimasorujussuugaluartoq massakkut oqarsinnaanngorularpugut 24 aappaagu qularnanngilaq pilersaarusiorlugu sanaartorlugu aallartinneqassooq taavalu piareernissaa qularnanngilaq immaqa ukiut pingasut sivisussuseqassalluni. Seminariatoq saneqqullugu, GU killeqqullugu. Saqqummersitsisarfissaq atuakkanik najoqqutassaqareerpoq sumiiffissaalu aamma aalajangiunneqareerluni. Sanaartugassaq naleqqulluinnartoq isikkivik, Nuup Ikersua, qulangerlugu qattorneq qaaniittussaavoq. Eqqumiitsuliortuulimasaq ateqarsimavoq Israel Gourmandsen. Suumi taava saqqummersinneqartassappat? Inuiaqatigiit uagut oqaluttuarisaanitsinni Qaajarsuarminngaanniit pigisat ilaatigut Nunatta Katersugaasivianiittut ilaatigut Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut. Aalajangersimasumik saqqummersitsiviaqassapput. Issittormioqatigut nunarsuarmioqataasullu aamma allat puigorneqarsimanngillat. Nuna tamaat akornanni akuerisaalluni eqqumiitsuliorsuit qanorluunniit akimatigigaluartut aggersitsisinnaanngussavagut nammineq uagut saqqummersitsivitsinni saqqummersillugit eqqumiitsuliortortatsinnut inuiannullumi eqiallaataasussatut naatsorsuutigalugu. Sanaasaq taanna inoqqasuusussaagami. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaa atorneqalerpat ornigarneqarluarnissaa naatsorsuutigineqalereerpoq. Illoqarfippiap ungataata tungaaniilaarami pisuttuarfigalugu imaluunniit bussinik takornarianik ornissallugu qularnanngilaq imminnartorujussuusussaavoq. Ukua inuusuttut tunineqaat pikkorissaq amerlaqaaq. Aningaasaateqarfiit allat suliniummut piffissami qaninnermi aningaasaleeqataanissaat Josef Motzfeldtip aamma qularutigineqarpaa. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut. Tassuuguli silamut ilimasaarut Piitumit saqqummiunneqarnissaa naggasiutigalugu eqqaasitsissutissavara. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.